Malɛ nyɔk, nir malɛ kɛ nhiam. Ɛ gua̱a̱th ɛmɛ yɛn i̱ ti kɔn tin cɔɔr ro̱d yɛn i̱ go̱o̱k. Ni tin kɔn ti lat yɛn ɣöö ila yɛn a ruac kɛ Kuoth Nhial. Ruac tin kɔn ti lat yɛn kɛ i̱ bikɛ kä Kuoth Nhial. Ɛnɔ kiɛ ruac Kuoth kɛ yɛ. Ɛn kan mi ruac kɛ Kuoth, can ka can bi kac ala ɛn a ci kɛ yɛ. Kan mi ruac kɛ Kuoth Nhial ban ŋa̱cɛ jɛ tikdä, Kuoth Nhial. Yiëë kɛ jɛ, Kuoth Nhial. Ɛn ɣöö bä mi̱th bä kɛ kuɛn bä maath kɛ pi̱w kiɛ bä tik, Kuoth Nhial. Ɔ nyiŋä diaal tëë Kuoth Nhial. Duŋni ɣöö kɛn mi ruac mi dee ruac kɛ raanɛ kä yɛ. Dee jiök ŋuŋu malɛ. Ɛnɔ, ci ba kɛ mal ci tëëdi. Kan mi ruac kɛ jɛ cɛn rɔɔdɛ bi naŋ thi̱n. Duŋni ɣöö kulɛ wä kä yɛn i̱ ti kɔn lat ɣöö lac kɛn ruac kɛ Kuoth Nhial kɛ duɔ̱ɔ̱p dan yɛn ruac kɛ jɛ kɛ Kuoth Nhial. Kɛ ɣöö lat yɛn in ɣöö yɛn ruac kɛ Kuoth Nhial. Kä ruac yɛn kɛ jɛ kɛ thi̱n mi̱thni, kualɛ kui̱c gua̱th in wiaa ruac thi̱n kuacä jɛ. Ɛ dee tɔ̱r kɛ wi̱c paam kiɛ gua̱th diɛn tëë thi̱n ɔnɛ. Ɛnɔ dee kulɛ jiök ni yɛn ɛnɛ. Guayɛ. Ɛnɔ. Ɛ mi ruac kɛ Kuoth Nhial ca mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, cɛ kua̱m mi gɔaa. Duŋni ɣöö mi cia wä ruac kɛ Kuoth Nhial kɛ ɣöö dɔ̱ŋ kɔn i̱ ci ruac kɛ Kuoth Nhial tini. Ɛnɔ. Jiök kɛ Kuoth inɛnɛ. Jiök kɛ jɛ ɛn ɣöö Nuääri cuckɛ. Nuääri ciaŋ kɛ jiäk. Kua̱rkiɛn. Nuääri näk bo̱thkɛ. Nuääri näk rɛwkɛ. Nuääri nakä kɛ. Nuääri thɛɛr ram mi diɛɛr kɛ tëkdiɛn. Ɛnɔ larɛ jɛ jɛ ɛn Kuoth Nhial. Kä bia mi da̱a̱n cɛ lar bä bia lɛn lar bä. Kɔ mi ruac jɛ lɛ yɛn ruac kɛ jɛ. Ɛnɔ go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö dee yɛn a la cɛn bi lɛ jiɔ̱ŋ gak ni yɛ ɣöö ci yɛn ruac kɛ Kuoth Nhial duŋni ɣöö ɛn kua jɛ thiec. Ɛ nyɔk bä. Yɛn bä kɛnɛ kɔn la wä kä yɛ kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn ɣöö bi kɛn ŋuan ŋa̱c bä. Tëëkɛ ti go̱o̱r kɛ riaŋ. Tëëkɛ ti go̱o̱r kɛ jɛ ɛn ɣöö dee tekɛ mɛn. Kɛ tëëkɛ ti go̱o̱r kɛ jɛ bä ɛn ɣöö dee kɛ naath tueth. Ce̱tkɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ ram mi jiök ram mɔ kuakɛ kä ji̱ ti thi̱n, ram mɔ ma ci dap, ram ma ci te nɛnɛ. Mi cikɛ cop kä yɛ bä. Okay. Ani kuakɛ jiök bä ɛn ɣöö ba kɛ naŋ nhiam Kuɔth bä. Min tɛth lɔcdun ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee raan dee riɛk dee jɛ jek. Mi kɛn kɔn lɛt yɛn kɛ. Duŋni ɣöö mɛn ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ rɛy Baibol kä. Ɛnɔ, ca lar nɛnɛ. Wa ci gök, cɛ lam cɛ jɛ dee thöp, cɛ raan cɛ jɛ dee lam. Ce̱tkɛ ɣöö ca lar ɛ kuɛn Yecu Kritho wä nɛnɛ. Ɛ jɛn ɛ nhɔakä ji̱ tɛ̈run. Kä mi gua̱n tɛ̈r kucɛ lɛ lam, lɛ diɛ jiäk. Damɛ danɛ ca lar ɛ Kuoth Nhial. Kɛ ɣöö ri̱wdun ɛ tämɛ ŋuan ti lam kɛ na, la liŋ ni ɣöö kɛ ɣöö cɛ lar, ci ni mi ci bi jek. Ram mɔ, ram lam mɔ, ɛ bɛ li̱w. Ala Kuoth Nhial cɛ raan jiök ɣöö bɛ li̱w, kɛ ɣöö ŋɛc jɛn ɣöö cäŋ dan ɛn ba ram ba jɛ luk kɛ jɛ, bɛ lɛn ben. Kä yɛn i̱ ti kɔn ila göök, ti lat kɛ ŋuani tämɛ, ti lan ya cɔl fake prophet ni, ɛn tämɛ, guiɛ jɛn ɣöö kam ran ca lat cɛn i̱ bi li cɔl fake prophet. Duŋni ɣöö kuarɛ kɛ Kuoth Nhial. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö yɛn i̱ kulɛ bi na jiök ɛn ɣöö ci Kuoth wä nɛnɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ. Duŋni ɣöö mɛn dee kulɛ lar. Cuarɛ yio̱w cua kɛ thiec kä kɔ, kɛ ɣöö ci nɛ bi moc kɛ yio̱w. Kɛ ɣöö kɔn diaal bä kulɛ struggle kɔn kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee nɛ family ni kɔn dee nɛ kɛ miɛth. Ɛnɔ. Kä go̱r kɔn ɣöö do̱ran bä dee wä nhiam. Mɛn diɛn kä gök bä mɛn bi gök mɛn ba gak yɛ bä, Baibol. Ɛ gök i̱ wa jɛn, cɛ mi te nhiam. I mean, cɛ mi te jɔk, ɛnɔ. Mi te jɔk ɛ wa jɛn cɛ diaal ruacɛ kɛ kui̱dɛ. Wa ba ruacɛ kɛ mi bi ben. Kä mi wee kɛn ben kɛ gua̱a̱dɛ bä. Ba ŋa̱c ɛn ɣöö gök mɔ gök kac kä. Cɛn bi lɛ lar ɣöö yɛn wi̱i̱n gualkun, wi̱i̱n no̱o̱ŋni, kiɛ wi̱i̱n kɔkni kɛ. Kɛ kuay guɔw yɛn nyinkun no̱o̱ŋ thi̱n ɛ. Duŋni ɣöö ŋa̱c wi̱i̱ te kɔ̱kiɛn. Göökiɛn lät kɛn te ci rot yɛn lot. Näk kɛ na, duŋni ɣöö kɛn a tok kɛ mɛth. Mɛn mɔ bikɛ wä cɛr kɛ ɣöö bikɛ na bikɛn kɛ näk ɔ. Kä yɛn la duŋni ŋu. Kɛ run te te nhiam, future run ɛ future mi tëëdi, cia jɛ predict di, bia na bia kɛ wä näk nhiam, wala cia kɛ bi näk, go̱o̱rɛ jɛn ɔ yɛn guɔk tɔtɔni di yɛn ɔmɔ di yɛn thiec kä Kuoth duun dan pal yɛn ɛ. Ɛn pal ni kuɛn ni Kuoth Nhial kiɛ kuɛn Yecu Kritho, min cɛ lat ni guɔ̱ɔ̱r lɛtkä, jɛ ram mi guur lɛtkä jɛn ɔ bɛ mi gɔaa bɛ jɛ lat. Kɛ lɛ dukɛ mi gɔaa ɣöö ji̱n, ci rat diɛn, ci bi gɛ jɔ bɛ tekɛ riɛk. Ji̱n bɔ, bia ruany ji̱n kɛ ɣöö rat diɛn, ci nyiŋkɛ, cakɛ dee ka̱n, cakɛ dee kual cuɛr. Rat diɛn ɛmɔ bäni, cɛ dee cuc bä tet kädu. Rat diɛn ɛmɔ bä, ci nyiŋkɛ cikɛ dee ka̱n bä, ciɛ bi jɛ mɛt. Rat diɛn ɛmɔ bä, ci jɛ dee luɔm bä. Rat diɛn ɛmɔ, dee go̱r duɔ̱ɔ̱p mi mɔ bi tëkdɛ bi jɛ gɛr kɛ jɛ. Kɛ ɣöö bɛ la ram mi gɔaa, bɛ rat diɛn bɛ jɛ lɛn ɣöö tek, kiɛ bɛ jɛ lɛ ɣöö jiök ɣöö ji̱n, nɛmɛ cɛ gɔaa, gɔaa ni nɛmɛ. Kɛ ɣöö mi wee nɔmɔ wi̱i̱ jɛ lat, bi rat diɛn bɛ lɛn i̱ cuc. Ciɛ mɛ ɛn tämɛ, kua̱r kɔn lat kɛ ti jiäk ti ci rot yɛn lotdɛ ni, cuc kɔn kutdiɛn, nakä kɔn tet kädiɛn, kä thilɛ mi lar kɛnɛ. Nɔmɔ ni go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö cia dun jakä kua̱r ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱, diɛn go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p dan dee Nuääri, dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ, kiɛ dee kɛ tek kɛ jɛ. Wanɛ human being mi cɛ ben kutdu ci bi gaak, ɛ cäŋ ci Nuäär bä, ɛn ɛ do̱r ci ben ɔ kä go̱o̱r luäk kä ji̱ kä ti̱i̱ kɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee luäk kɛ jɛ, a wa luäkä. Duŋni ɣöö cua rɔ̱dun ŋi̱i̱c kɛ cuëër. Kiɛ yɛn cua ria̱ŋ jek kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cua rɔ lot cɛ mɛn ca gɔ̱r ɛ Baibol kä. Ria̱ŋ cua jɛ jek, cua jɛ go̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiääk mi cot ɛ lut. Ɛ jɛn gua̱thdan dee kɔn pek thi̱n, ɛ ban lɛni jiäk kä mi dɔ̱diɛn bia tekɛ mal.